fura duniyair muúntu, hás gorí Ruáingga zatir muúntu. Motolob, laráir moidanor hálot eén uggúa sekend, minit, gónta nái dé, Ruáingga ókkol musibotottú dur asé dé héndilla. Musibotot, perecanit, furafurit, yarbaade búka, piyasá, begór, betor. Honnántu hone guli marer, honnántu hone zor gorái der, honnántu hone loinca marer, honnántu hone furai der, e hálotor mazé dorbodor. Hás gorí Mongdu Busidongor mazé, Busidongor eleka thoónor atrafot óiti ar lamar hissát goto hoóddin age Ruáingga don Sindong Ulaper mazé larái mukabela óile tiyaré lagatar zaga hínor mazé fara hínor manúic jan basai oinno oinno zaga ókkolot, fara ókkolot zaileyó héçeyó musibotot perecanit, yarbaade thoónor atrafor mazé Mogor gór hókumote furai der, Ruáinggar gór Moge furai der. E hálotor mazé manúic 24 gónta behúcot, betor, begór, duñra-duñri, lora-lori, maramari. E hálotor mazé asé, edda hottú zalem Mog bagiye, hás gorí Busidongor ouror hissá Thambazaror elekar mazé kessú Ruáingga ókkol asé dé hítararé endilla mojbur gorédde, tuáñrattú hámaha Mog bagir mazé gola foribó, Mog bagiré sáñt diya foribó, ar Mogor fúañti táa foribó. Héen hoiyaré zur der, boladuri, nam garam loi manúic ókkoloré tarár híkka mail goríbar kucíc gorér. Ar edda hottú zalem militari kaunsil hókumote hás gorí Busidongor thoónor atrafot óiti aró fara ókkolor mazé hítara yar agottú lotiyaré kessú Ruáinggar jowan ókkoloré militarit golai laráir dhál hísafe estemal goríbolla zibá purugaram banaiyé, híba loi ehón Mog bagi loiyaré afosor mazé edda hottú zalem militari kaunsil hókumote Ruáingga ókkoloré estemal gorér, yíanoré faida tuler zalem Mog bagiye. Yíanoré dolil banai fura Bormát óti ar dec duniyait óti tamam Mog Buddhist ókkol ehón ekkattha óigiyoi goi, Arkanot asé dé Ruáingga ókkolor mukálefotor mazé jane male loçíbolla buliyaré hás gorí elakar hóbor mutabek Mog bagi ar Mog zati endilla bicí óiye dé, endilla zaga zaga nuaçedde, ziín zikka saikka furaiya furaiya endilla kessú Mog ókkol dóra foijje dé asé, zetará rastagát nosine, oinno decóttu giyé ar oinno elakattú aiccé, endilla Mog ókkol tarár zubani boyan diyé dé endilla report ó asé. Edda hottú decór hálotoré bodoli félaiyé, ar edda hottú hás gorí Mog bagiye zendilla goto hoóddin age ekkán statement niyalai diyé, statement yíanor mazé ehón ehón Arkanor mazé Bormar militari kaunsil hókumot loi ar Ruáinggar tinnúa hátiyaror dhai loiyaré Mog zatiré, Mogoré jenosaid gorér héen hoi duniyair muúntu statement loi pec óiye. Yarbaade hás gorí Mongdu Busidongot Ruáinggar fara ókkolor mazé zai zaiyaré domki ókkol der, yarbaade manúic ókkoloré gireftar gorér, dhoilla bodhoilla manúic ókkoloré kotole am gorát asé. Zendilla yar age Mog Borma miliyaré zulum goijjé, motolob hókumot adde Mog bagi Mog zati miliyaré goijjé, ehón Bormar zalem militari kaunsil hókumote Ruáingga ókkoloré zulum gorá motlobor uore homai félaiyé, tarár moksod fura óon foijjonto. Aijja hoyek mac loti óiye dé Ruáingga ókkol hás gorí Mongdu Busidongot asé dé, hítarar uore Bormar zalem militari kaunsil hókumote honó torfor zulum nogorér, bolke eddúr asé dé am hísafe laráir mazé ze zulum ín Ruáinggalla buli hás ór, híin ór, yarbaade Mog bagiye eiye ehón tirot táito nodedde, lagatar zulumor uore zulum, torika banai banai alok alok kotole am jenosaid gorát asé dé híba óiye dé e Mog bagi adde Mog zati. Héndilla Mongdur elakar mazé yó, hás gorí Mongdur uttoror saide kessú Ruáinggar fara ókkolot Ruáingga ókkol asé dé ítararé yó lagatar perecan gorát, domki diyat ar kotole am jenosaid gorát asé. Goto 2 din age zalem Mog bagi ókkol Naincongot aiyaré yó foila farar manúic ókkol loi miting gorá forer héen hoi fottí gór góttu ezzon ezzon manúic aibálla buli order diyé, beggún manúic nuailé yó tekriban 30 zon foijjonto manúic accíl, ar 30 zon accíl dé nam híinor beggúnor logiyé goi Mog bagir mazé hissá luwa foribó héen hoi. Yarbaade aró farar zimmadar óiccorom óiti aró hoyek zon sáñti manúic loi ehóno Mog bagir tabbe dalali gorédde asé, ziínor zoriya farar mazé Mog bagi aiccé dé októr mazé hóraf manúic asé hoiyaré kessú manúic ókkoloré tarár háñtor mazé gosái diyé, ziínoré gireftar gorí nigiyé goi. Ze manúic ín honó mikká baza nái dé, honó ailot kulot nái dé, ar becá-becí gorib, ar masum manúic, ziínor honó sáhara nái, siríf Alla sáhara. Héndilla hodún maincóre óiya noóiya ilzam di zalemor átor mazé háwala gorí diyé dé yíano elakar report mutabek zana giyé. Yárbaade aró ehóno héndilla óin zolodde hálotor mazé yó Mongdu Busdongot kessú Ruáingga ókkolé Mog bagir dalali tabbegiri gorédde asé. Yíanoré zoriya dolil banaiyaré Mog bagiye ehóno Ruáingga ókkolóre zulúm kotole am norukédde yían gotohailla Mongdu toonor uggúa hálotoré buzóiya taalim afta murobbiye fura Ruáingga zatir sómajoré ekkán aros goijjé dé. Ehón solodde hálotoré Mog bagiye, Mog zatiye Ruáingga ókkolóre hás gorí Mongdu Busdongor mazé zulúm norukédde hoiyekkán wojá, héçe bútore wojá yíano asé dé, ziín Ruáinggar murobbi ókkol dec bidecór mazé asé. Híin óite ar Ruáingga koumor nami dami mocohúr lidar ókkol, ekthibis ókkol beggúlun zodi ekkattha óiyaré ehónor woktór mazé zibá Mog bagiye, Mog zatiye Arkanot asé dé Ruáingga ókkolóre nosol kúci, jinosaid nuwa goríyaré gorér, ibár mukálefot goitté bóliyaré hom az hom oddók foijjonto otometik rukí zaitogói. Yíanor dolil diyé dé, goto hoddin age onlainor mazé 2010or mazé MP óilde Wi Shwe Maung, Wi Shwe Maung uggúa boyan diyé, ze boyan Ruáinggar midiya ókkolót óti ar dec duniyar hálotoré bodolai félaiyé. Kiyólla ehón Ruáinggar uore kotole am nosol kúci gorédde Mog bagiye, yíanoré dhabol jinosaid Ruáinggar uore gorédde híanoré duniyar muntu furuf di sobutor sañte pec goijjé. Kiyólla 2012, 2017or mazé Bormar hókumot adde Mog zati ar Buddhis ókkol miliyaré Ruáingga ókkolóre nosol kúci jinosaid goijjé. Ehón zibá Mog bagiye hátiyaror bol loi Mog zatiye Arkanor Ruáingga ókkolór uore nuwa gorí jinosaid gorédde ar jinosaidor toiyari gorédde, iínoré duniyar muntu saf saf gorí pec goijjé. Aró endilla hodún hákigot dolil diyé Mog bagiré, Mog zatiré, ziín hákigot. Aijja 2016-17 lóti Arkanor mazé Ruáinggar fridom faitar ókkol nizor koumor hókolla, Arkanor wotónor azadilla bóliyaré mukabela gorédde asé. Hé ottót lóti ehón foijjonto uggúa Mog zatiré, uggúa Mogoré honókkan zulúm goijjé dé héndilla furuf nái, uggúa Mog zatiré honókkan kotole am goijjé dé héndilla nái, aró endilla sobut asé dé, bolke modot goijjé dé héndilla. Yárbaade aijja hoyek bosóror bútore zalem terrorist Mog bagiye foittó din fottí sekene sekene, minite minite Ruáingga ókkolóre torika banai kotole am zulúm ókkol gorát asé zendilla. Gelde 70-80 bosór lótiyaré Bormar zalem hókumot loi miliyaré gorát asé. Ehón yíanoré háli gaga nize baze Mog bagiye hátiyaror bol loi ar ehón Arkanor mazé hom Ruáingga cóinga ókkol ógiyé goi ziín 2012 adde 2017or mazé jinosaid gorí bec issá manúic Bangladecót muhájer boni asé ar dec bidecór mazé ógiyé goi. Ehón kessú Ruáingga asé dé hítararé duniyair nokcóttu fúra felaibólla kotole am ibá gorédde. Ze Shwe Maung sáfor boyanor zoriya aijja fura koume nizoré nize fohór gorédde, añáráttu endilla yó mozbut koumi lidar uggúa asé dé híanoré fohór goríyaré ehón endilla musibotor ottór mazé híbaye awaz loiyaré añáráre sáñt diyé dé yíanot tamam Ruáingga zatiye beca beci cúkuriya ada gorér. Aró endilla lidarcip ar ekthibis ókkol asé dé hítararé yó aros gorédde fottí ekkán ciz eddhíkka eriyaré Allar waste ducmoni ektelaf maf gorí di, ze ziyántu asé híyantu koumolla tíyaibólla aros goijjé dé. Fúnoiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.